Bismillahirrahmanirrahim. Alors, ça sera la première vidéo concernant l'explication du cours de premier semestre de chimie pour les étudiants de L1ST, donc cours de structure de la matière. Alors, on va commencer par le premier chapitre. Alors, le premier chapitre, ça concerne les notions fondamentales. Donc, ces notions fondamentales, ça va concerner la définition de la matière, les états de la matière, les constituants de la matière, ainsi qu'on va faire l'aspect qualitatif et l'aspect quantitatif. Et par la suite, on va terminer par la découverte de l'électron. Alors, je vais commencer par le premier chapitre. Alors, premier chapitre, on va donner la définition, c'est quoi la chimie? Alors, la chimie, c'est une science. Donc, عبارة عن علم. D'accord? Alors, cette science qu'elle va faire? Elle va faire l'étude de la matière et ses transformations. Donc, راح نديرو دراسة تاع المادة والتحولات تاعها. Donc, c'est ça le chimiste. Le chimiste, il va exercer la science de la chimie. Donc, المهنة تاعه راح يكون في العلم تاع الكيمياء. وهذا العلم الهدف الرئيسي تاعه هي عبارة عن دراسة المادة وتحولاتها. Donc, tout ce qui concerne la matière et ses transformations. Donc, الموديول تاع هذا تاع البروميير سيمستر راح نتكلموا beaucoup plus على المادة، تعريف المادة. D'accord? Et bien sûr, par la suite, en deuxième année, en troisième année, on va faire, bien sûr, toutes les transformations qui concernent cette matière, bien sûr, avec d'autres modules en chimie. Alors, bien sûr, quand on va étudier la matière et ses transformations, on va parler des expériences, parce que c'est les expériences là où il va y avoir les transformations. Donc, هما عبارة عن تفاعلات، إما يكون هذه تفاعلات كيميائية ou bien تفاعلات نووية كذلك تدخل في إطار تاع الكيمياء. D'accord? Et bien sûr, on va analyser ou les produits de cette réaction et bien sûr les réactifs de la réaction. Donc راح نتحصلوا على نواتج تاع التفاعل وبيان سور في الديبار كان عندنا des réactifs اللي هما نسميهم المتفاعلات. D'accord? Donc la science de la chimie, le but تاعها, donc on va résumer, c'est une science qui fait l'étude de la matière et ses transformations par le biais de réactions chimiques. Donc on va analyser les produits de cette réaction. النواتج تاع هذا التفاعل. Alors, on va commencer par la définition de la matière. La matière, c'est quoi? La matière, c'est tout objet, d'accord? أي شيء. مثلا الهواء, الماء, الزيت, القماش. Donc, أي شيء, d'accord? On peut appeler matière. Alors, qu'est-ce qu'elle a cette matière? Donc, cette matière, elle va avoir une masse, d'accord? Et elle va avoir un volume qui va être délimité, d'accord? Qui va délimiter automatiquement par rapport à l'espace, d'accord? Donc, هو عبارة عن أي مادة أي شيء راح يكون عنده كتلة وراح يكون عنده حدود. هذه الحدود راح تفصلها على الوسط الخارجي. هذه الحدود راح يفصلها الفوليوم. Donc chaque volume automatiquement il va délimiter هذه la matière تاعنا. Alors la matière on sait bien que ربي سبحانه خلق trois états physiques de matière, ثلاث حالات فيزيائية للمادة. عندنا solide, liquide et gaz, donc صلب وسائل وغازي. Bien sûr, la différence entre les trois états physiques de la matière, ça sera la forme, un شكل اللي هو اللي يحدد لي automatiquement محدد بالvolume, d'accord? Et on a le volume. Donc, on a الشكل وعندنا الحجم, d'accord? Alors, si on va prendre maintenant le solide, الصلب. الصلب il a une forme bien propre, d'accord? عنده automatiquement شكل معين. أي صلب مثلا ندي قطعة تاع طبشور عندها automatiquement شكل معين. Donc le solide عنده شكل تاعه, d'accord, propre à lui. Donc on dit il a une forme qui est propre, d'accord? Et aussi il a un volume propre. Automatiquement كي عندي شكل محدد عندي حجم محدد. Par contre quand je prends le liquide il n'a pas de forme. مثلا ندي زجاجه تاع ماء مثلا تاع 1 لتر. الحجم هذاك تاع 1 لتر راه موجود في زجاجه. الان هذيك الحجم تاع 1 لتر راح نسكبه مثلا في إناء عنده شكل آخر. Donc le liquide تاعنا il n'a pas de forme. Pourquoi? Parce qu'il va prendre la forme تاع le deuxième récipient où je vais le mettre. D'accord? مثلا عندي 1 لتر في une bouteille. Donc الماء دالي الشكل تاع القارورة هذيك لا بوتاي تاعي تاع 1 لتر. الآن راح je vais mettre هذاك le liquide هذاك الماء راح نحطه dans une casserole مثلا à bouillir. راح je veux préparer مثلا un café. راح نحطه في la casserole. Donc الماء تاعي il va prendre la forme de la casserole. D'accord? Donc هنايا il n'a pas de forme propre. ما عندوش شكل معين. D'accord? Par contre, il a un volume propre. مثلا كي ندي 1 لتر في القارورة راح نسكبها في لاكاسرول تاعي تبقى دائما الحجم تاعي 1 لتر. دونك عنده حجم محدد. D'accord? Alors هنايا si on va résumer, le solide تاعنا
il ne s'adapte pas au récipient qu'il va contenir. مثلا نجيب قطعه تاع طباشور نحطها dans une casserole، راح القطعه تاع الطباشور غادي تبقى دائما عندها نفس الشكل تاعها. دونك elle ne va pas prendre la forme du récipient، معناتها ما راحش تدي لي الشكل تاع الريسيبيون اللي نحطه فيه. باغ كونطخ لو ليكيد تاعي 1 لتر مثلا نحطها dans une casserole، هذيك الماء هذاك 1 لتر راح يدي لي الشكل تاع لو ريسيبيون. دونك il va prendre la forme du récipient. Il reste le dernier état physique. Alors, dernier état physique, c'est le gaz. Alors, le gaz, il n'a pas de forme propre. Donc, ما عندهش حجم، ما عندهش شكل معين. D'accord. Et aussi, il n'a pas de volume propre. D'accord. كي ندي مثلا une bouteille تاع مثلا l'air 1 mètre cube، راح نفتح هذيك لا بوتاي تاع 1 mètre cube مثلا dans une salle، le volume تاعها 10 mètres cubes. هذاك le 1 mètre cube de l'air qui était dans la bouteille راح يخرج كامل في هذيك لا بيس اللي هي الحجم تاعها 10 mètres cubes. Il va prendre automatiquement le volume كامل تاع la salle تاعي ولا la pièce تاعي. Donc là, il n'a pas de forme propre، donc ما عندوش شكل معين. Il n'a pas de volume propre، donc il dit كامل le volume اللي حطيت عليه. Donc il occupe tout le volume mis à sa disposition، معناتها كامل اللي حطيته قدامه راح يديه. الآن مثلا ندي 10 mètres cubes dans une salle، je vais l'aspirer dans une petite bouteille تاع 1 mètre cube. Donc راح يدي la forme تاع la bouteille تاع 1 mètre cube. Donc هذا هو الفرق ما بين solide, liquide et gaz، les trois états physiques de matière. D'accord. Alors par contre عندنا اشكال واحده اخرى ولا دي زيتا فيزيك اللي نلقاوهم دون لا ناتور مثلا في الحياه اليوميه تاعنا، هما اللي نسموهم مثلا لي موس لي جيل. مثلا لي موس لي موس غازي ولا لي موس دو كوافور اللي نستعملوهم في الشعر. دونك هاد لا موس مثلا si on va la classer dans les trois états physiques de matière، ما نقدروا نقولوا ان هي ni gaz ni liquide ni solide. Alors la mousse c'est quoi? La mousse c'est tout simplement d'accord un liquide ها ولا هنايا un liquide qui emprisonne des bulles d'air. معناتها هو عباره عن سائل اللي داخل on a piégé de l'air à l'intérieur. D'accord. C'est la même chose كما les mousses نستعملوهم au niveau de la cuisine. Donc نجيبوا هذيك la crème fraîche ندخلوها dans un siphon et on met de l'air à l'intérieur. Donc ça va هذاك l'air il va éclater le liquide. Donc راح يصبح عندي الشكل تاعي تاع la mousse اللي نقدر je peux décorer به les salades ou la pâtisserie etc. Alors il y a d'autres formes, c'est les gels مثلا كيما les gels de dentifrice. Alors le gel de dentifrice c'est quoi? C'est tout simplement c'est un solide, d'accord, هو عبارة عن صلب qui va emprisonner un liquide الداخل، معناتها qui va piéger ولا راح يحتبس الداخل سائل. Donc en résumé, un gel c'est un solide qui emprisonne un liquide et la mousse c'est tout simplement un liquide, d'accord, qui va emprisonner des bulles d'air. Donc هادو اشكال اللي نلقاوهم في الحياة اليومية تاعنا. On ne peut pas les classer ni dans les solides, ni dans les liquides, ni dans des gaz. Donc, هما عبارة عن deux phases, d'accord. Donc, le gel, c'est tout simplement un solide qu'on a emprisonné un liquide à l'intérieur. Et bien sûr, la mousse, هي عبارة عن un liquide qu'on a emprisonné un gaz à l'intérieur. Donc, c'est ce qu'on trouve dans la vie courante تاعنا. Alors, les états de matière, bien sûr, on a plusieurs états de matière. عندنا ثلاثة liquide, solide et gaz. Donc, سائل وصلب وغازي. Bien sûr, بما أنه عندنا ثلاثة تاع les états physiques, donc on peut trouver 6 transformations d'états physiques. Donc, هاد les 6 transformations كذلك راح نشوفوهم في الموجود تاع الدوزيام سيمستر اللي هي la thermodynamique. Donc, si on va les nommer معناتها راح نعطيهم اسماء. لو باساج من ليطا سوليد نمشي ليطا غازو. دونك الحاله الاساسيه تاعي راح تتبدل ولا الحاله الفيزيائيه راح تتبدل من صلب الى غازي. هذا التحول راح نسميوه اون سوبليماسيون. داكور. كذلك on peut voilà pour vous voyez mieux. Alors le passage من un l'état solide à l'état liquide donc نسميوها une fusion مثلا كيما la fusion de la glace معناتها الذوبان تاع الجليد. دونك راح يكون من l'état solide l'état liquide. كاين كذلك le passage من l'état liquide à l'état gazeux نسميوها vaporisation. الآن on peut renverser c'est-à-dire كيما هنايا قلنا من l'état solide l'état gazeux سميناها sublimation. Donc on peut avoir le passage من l'état gazeux à l'état solide وهنا نسميوها condensation. Le passage من l'état solide à l'état liquide سميناها bien sûr une fusion. Alors le passage من l'état liquide à l'état solide راح نسميوها une solidification. Et le passage de l'état liquide à l'état gazeux سميناها vaporisation. العكس تاعها من l'état gazeux l'état liquide سميناها une liquéfaction.
داكوغ دونك هادو هما 6 تاع التحولات الفيزيائيه ولا نسميهم لي 6 ترانسفورماسيون d'état physique de matière. Donc عندنا 3 états physiques de matière, donc on a 6 transformations d'état physique de matière. Alors الان on va passer la constitution de la matière. معناتها ما هما مكونات الماده واللي هو vraiment le module تاع structure de matière. Alors les constituants de la matière, bien sûr, on a plusieurs, d'accord? Donc on va étudier كامل au long du semestre راح نهضروا كامل les constituants de la matière تاعنا. Bien sûr, on va parler de la matière. المره اللي فاتت في الديبي تاع الكور عرفنا قلنا بلي la matière c'est tout corps qui a une forme, bien sûr, qui va délimiter son volume par rapport à الوسط الخارجي, d'accord? Et bien sûr qu'il y a une certaine masse. الآن si on va rentrer à l'échelle microscopique, راح نلقاو la matière elle est constituée d'un ensemble de molécules. هاد les molécules eux-mêmes, c'est quoi? C'est des ensembles qui sont formés par des atomes, d'accord? Donc المادة هي في الوسط الخارجي قلنا بلي هي عبارة عن كل شيء ولا كل objet اللي هو عنده حجم معين, d'accord? وعنده شكل اللي راح يحدده بارابور بالنسبه للوسط الخارجي, داكور, وعنده كتله. الان هذا تعريف عباره عن تعريف في المجهر, معناتها تعريف على شيل ميكروسكوبيك. دونك الماده هي عباره عن مجموعه من الجزيئات. الجزيئات هي عباره عن ماده كذلك هي عباره عن مجموعه من لي زاتوم, داكور, باسكو كي نعرفوا لا موليكول سي كوا, الجزيء هو سي un composé d'atomes. Au minimum عندنا 2 atomes, معناتها على الأقل عندنا l'association تاع ذرتين, d'accord? مثلا كيما H2 ولا N2 ولا O2. donc au minimum عندنا ذرتين. on peut avoir plus, مثلا كيما H2O عندنا 3, CO2 عندنا 3, etc. d'accord? donc نعاود نرجع نقول بلي la matière c'est un ensemble de molécules. eux-mêmes هاد les molécules formées par des atomes. الآن كي ندخل l'atome c'est quoi? l'atome on va trouver, on a un noyau. Bien sûr, ce noyau qui est positif, من بعد غادي نشوفوا في l'étendue تاع le cours راح نركزوا في كل شيء و on va l'étudier, d'accord? déjà كاين un chapitre غير على le noyau, على النواة. donc في l'atome راح نلقاو un noyau au centre qui est positif et on a des électrons qui gravitent autour de ce noyau. معناتها عندنا الكترونات تحوم حول هاد النواة. bien sûr هاد لي زيليكترون عندهم اون شارج كي نيجاتيف. وبيان سور في هاد النواه راح نلقاو سكون ابل لي نوكليون اللي كنتو تسموهم نتوما النوكليونات اللي هما عباره عن بروتونات ونوترونات. بيان سور لي بروتون لقينا بلي عندهم اون شارج بوزيتيف اللي هي راح تعطيني لا شارج تاع النواه تاعي, والنوترونات ما عندهمش اون شارج, داكور. من بعد راح نشوفوا هذا كامل اون ديتاي في لي طوندو تاع لو كور, سيتادير في التسلسل تاع الدرس تاعنا. Alors on va commencer par l'aspect qualitatif de la matière. Alors هنا في l'aspect qualitatif راح نشوفوا تعريفات. Alors عندنا un corps pur, عندنا un corps pur simple et un corps pur composé. Alors راح نعرفوا un corps pur. Un corps pur, il est constitué d'un seul type de constituant. معناتها في كي نقول un corps pur معناتها هو عباره عن جسم si on va dire pur بالعربيه جو كخوا نقي, راح يتكون من شيء واحد معين, من نوع واحد من اسباس, معناتها كونستيتيون واحد. اوكي, مثلا كيما هنايا نقول لو ديستيلي ولا لو ديمينيراليزي, ما قلتش لو دروبيني, ها راح من بعد نقول لكم علاش. الوغ لو ديستيلي هو عباره عن الماء مقطر, ولو ديمينيراليزي سي لو بلو بيريفيي كو لو ديستيلي, معناتها فقط عندنا الجزيئات تاع H2O. دونك هنا لو ديستيلي راح نقولوا باللي هو عباره عن ان كور بور, d'accord, يتكون من موليكول جزيئات تاع H2O. Par contre, si on prend l'eau de robinet n'est pas un corps pur. Pourquoi? Parce que ما عنديش غير الماء, عندي كذلك الأملاح, d'accord, وعندنا الأملاح, donc c'est d'autres ce qu'on appelle les minéraux, donc عندنا d'autres constituants, ما عندناش un constituant واحد. donc هنا الماء تاع الروبيني ما نقدرش نقول بلي c'est un corps pur. Alors نرجع للتعريف تاع corps pur simple. Un corps pur simple, c'est un corps qui est constitué bien sûr d'une seule molécule, كيما الماء مثلا, d'accord, mais هاد la molécule elle est formée d'un seul automatiquement atome, d'accord. معناتها la molécule فيها نفس النوع تاع الذره. هنا لي زيكزامبل اللي عندنا O2, عندنا N2, عندنا H2. دونك هادو راح نحن نقولوا باللي نسميوهم ان كور بور سامبل. عندنا ان كونستيتيون واحد, وهذاك لو كونستيتيون تاعنا اللي هو لا موليكول, هذيك لا موليكول تتكون من نوع واحد من الذرات, داكور. دونك نسميوها كور بور سامبل.
الان بالنسبه للكور بيور كومبوزي هنا كذلك لو كور بيور كومبوزي يتكون من ان كونستيتيون واحد اللي هي لا موليكول، مي هاد لا موليكول ما فيهاش نوع واحد من الذرات، فيها نوعين ولا ثلاثه مثلا كيما H2O. داكوغ الوغ لو ديستيلي هنايا اون بو كونسيديري كو سي ان كور بيور كومبوزي. علاش؟ باسكو فيه ان كونستيتيون واحد داكوغ، وهذاك لو كونستيتيون تاعي يتكون من ذرات مختلفه مثلا كيما H2O عندنا الهيدروجين وعندنا الاكسجين، مثلا CO2 غاز ثاني اكسيد الكربون، CO2 عندنا الكربون وعندنا الاكسجين. دونك اون فا دير كو CO2 et H2O c'est des corps purs composés. Alors عندنا les mélanges. Alors les mélanges c'est pas des corps purs, donc c'est l'axe تاع corps pur. Alors le mélange c'est quoi? C'est que vous avez plusieurs constituants، معناتها عندي بزاف تاع الجزيئات. مثلا كيما هنا ندو مثلا لو صالي. لو صالي هو عباره عن ما، هو عباره عن ماء زدنا له الملح اللي هو ملح الطعام NaCl. داكوغ سي سكون ابل لي كلورور دو صوديوم. داكوغ الوغ هنايا ملح الطعام اوتوماتيكمون كي نزيده للماء تاعي يصبح عندي ان ميلونج. جو ني بلو ان كور بيور كومبوزي، جي ان ميلونج. علاش؟ باسكو عندي دو سورت دو كونستيتيون، دو موليكول ديفيرونت H2O et NaCl. كذلك الهواء اللي نتنفسوه نقدروا نعتبروه كوم ميلونج. علاش؟ باسكو عندي ان ميلونج دو بلوزيور موليكول، مثلا عندنا لازوت، عندنا الاكسجين، عندنا لاركون، عندنا الديوكسيد دو كربون، عندنا H2O à l'état vapeur. دونك هادو كامل il va donner automatiquement هاد لو كور تاعنا اللي هو l'air. on va l'appeler un mélange. d'accord. alors on va passer لتعريف واحد اخر، c'est ce qu'on appelle la dissolution. جو كوا في العربيه تسمى بالتحليل. alors la dissolution c'est quoi? c'est que vous avez un solide, d'accord, qui va automatiquement mis dans un liquide. d'accord. alors quand on va mettre un solide dans un liquide, ok, donc automatiquement après agitation, soit on a une seule phase, soit on a deux phases. d'accord. مثلا si on prend un café الصباح، un café vous mettez une cuillère de sucre, donc le solvant تاعنا هنايا c'est le café et la cuillère de sucre c'est le solide. donc quand on va commencer à agiter نبداو نخلطوا بلا cuillère، واش راح يصرى هذيك لا cuillère du sucre solide؟ راح اوتوماتيكمون هذوك الحبيبات تاع السكر راح تذوب complètement. donc j'ai une dissolution et je vais obtenir automatiquement un café que je vais boire. donc là je vais voir une seule phase اللي هي le café اللي صبح tout à l'heure il avait un goût amer, ما كانش عنده le goût تاعي il était pas sucré, mais quand on met مثلا une cuillère ou deux de sucre dans la tasse de café راح يصبح عندي le goût de café, un café sucré. donc هنا عندي une seule phase. alors imaginez si on va commencer à rajouter le sucre, à rajouter et je commence à agiter. à un certain moment je vais avoir que le sucre هذاك راح complètement ما يذوبش. donc هنا je n'ai plus une seule phase, j'ai deux phases. d'accord. alors le mélange, si on va donner la définition تاعه, soit je vais obtenir un mélange qui est homogène. donc le mélange هو مزيج، بالعربيه يسمى مزيج ما بين ان solide راح نسميوه soluté. donc il faut retenir هاد لي مو en français. donc هنايا لو سوليتي تاعنا هو عباره عن لو سوليد راح ندوبوه في لو سولفون. داكور. مثلا ديت لكم ليكزامبل تاع الكافي، القهوه تاعنا لو كافي تاعنا هذاك هو سي لو سولفون. داكور سي لو ليكيد تاعنا السائل تاعنا، ولو سكر هو لو سوليد تاعنا دونك نسميوه soluté. donc le mélange c'est quoi? c'est tout simplement un soluté, d'accord, que je vais automatiquement solvater dans un solvant. راح ندوبه في un solvant وهذاك le solvant il est liquide. d'accord. alors si on obtient un mélange homogène، يصبح مثلا هذاك درنا غير اون كويير تاع السكر، خلطنا هذاك الحبيبات تاع السكر كامل دابوا في الكاس تاع القهوه، دونك صبح عندي ان ميلونج هوموجين. alors هذاك لو ميلونج هوموجين on va l'appeler solution. donc il faut retenir هاد لي مو. d'accord. en français il faut le retenir. راني دايرتهم هنايا en gras في الكور. donc je répète, le mélange s'il est homogène je l'appelle une solution. ما معناتها ان ميلونج هوموجين؟ معناتها مزيج متجانس. ما معناتها مزيج متجانس؟ معناتها هذاك السوليتي لو سوليد اللي حطيته داب كومبليتمون في لو سولفون، دونك صبح عندي مزيج متجانس، وهذا المزيج المتجانس راح نسميه سوليوشن. الان لو سوليد اوتوماتيكمون s'il va pas être dissous معناتها ما راحش يذوب، دونك اوتوماتيكمون راح يبقى. alors le mélange تاعنا هنا je vais l'appeler un mélange hétérogène et je vais plus avoir une solution. علاش؟ بس صبحوا عندي هنايا دو فاز، ما عنديش اون فاز وحده. صباح عندي لو ليكيد نقدر نشوفه ولو سوليد نقدر نشوفه. قلت لكم نبقاو نزيدوا لي كويير دو سكر، ان سارتان مومون هذاك السكر ما راحش يذوب، دونك هنايا صباح عندي السكر نشوفه والقهوه نشوفها، دونك عندي دو فاز. داكور. دونك جو في دير كون ا ان ميلونج hétérogène.
دونك هنا ما نقولوش عندنا سوليسيون، راح نقول عندي اون سسبونسيون. داكوغ. مثلا لو سابل كي ندوبه في الماء نشوفوا باللي الرمل ما يدوبش في الماء، دونك هنا عندي دو فاز، دونك نسميها سسبونسيون. داكوغ. الان ليكزامبل اللي ديته لكم انايا وين عندنا ان سوليتي دوب مثلا كيما السكر في الماء. داكوغ. اوتوماتيكمون نبقى مثلا نزيد ان سيغتان مومون جو في اريفي كو السكر هذاك تاعي ما يدوبش، دونك هذيك لا ليميت راح نسميها لا ليميت دو سولوبيليتي. داكوغ. الحد تاع الذوبان راح ندوبه مثلا كيما الملح الطعام، تجيبوا مثلا كاس تاع ماء وتزيدوا الملح وتبقاو تخلطوا بلا كبير، ان سيغتان مومون الملح اللي حتزيده راح يبقى يترسب لك في القاع تاع الكاس تاعك ولا لو ريسيبيون تاعك، دونك هنا tu es arrivé à la limite de solubilité الحد تاع الذوبان. alors je donne un exemple مثلا la limite de solubilité تاع le sucre bien sûr dans la température standard اللي هي 20 degrés Celsius c'est 2000 grammes par litre، معناتها نقدر ندوب 2 كيلوغرام de sucre dans un litre d'eau. alors الان اذا فت 2 كيلوغرام هذاك جوست ب 1 غرام معناتها بذره واحده تاع سكر، هذيك الذره تاع السكر راح تترسب في القاع. داكوغ. الان je peux dépasser هاد la limite تاعي de solubilité اللي هي 2000 غرام par litre اللي هي 2 كيلوغرام par litre. شندير راح اوتوماتيكمون جو بو شوفي. alors quand je chauffe مثلا à 80 degrés Celsius نقدر ندوب حتى ل 4 كيلوغرام de sucre dans un litre. et c'est les filles يعرفوا quand on prépare مثلا لي سيرو اللي نستعملوهم في لا باتيسري ولا في لي غاتو، ولا مثلا حنا معروفين نديروا مثلا قلب اللوز في رمضان، راح نسقيوه بهذاك لو سيرو. اي لو سيرو هذاك سي اون بريباراسيون وين عندنا 2 tiers de la quantité qui est le sucre et 1 tiers qui est la quantité تاع الماء ولا la moitié sucre et la moitié d'eau. donc là on remarque كي نمشي فقط à 80 degrés Celsius je peux arriver que ندوب 4 kg de sucre dans un litre. donc هذه c'est la limite de solubilité. نشوفوا باللي تتغير بتغير درجة الحرارة. داكوغ. alors كي تكون عندنا لا تمبيراتور امبيونت نقدر ندوب فقط 2 كيلوغرام، مي كي نمشي ل 80 degrés Celsius نقدر ندوب 4 كيلوغرام de sucre dans un litre d'eau. دونك هذه هي بالنسبه للتعريفات تاع لا سوليوشن، التعريفات تاع لا ديسوليوشن. il faut retenir ça parce qu'on n'a pas fait ça dans le ECO. donc il faut retenir la définition de la matière à l'état macroscopique, la définition de la matière à l'échelle microscopique, et là ce qu'on a fait comme définition le corps pur simple et corps pur composé et les mélanges. donc les mélanges soit un mélange homogène qui يكون عندي automatiquement le solide تاعي اللي هو le solité il est complètement dissous معناتها يدوب complètement في le solvant اللي هو le liquide، donc نسميوها une solution homogène. donc on l'appelle une solution. الان اذا كان le solité تاعي j'ai dépassé la limite de solubilité ou bien carrément كيما مثلا le sable ما يدوبش في الماء، donc le sable تاعي il est pas dissous dans l'eau. donc là on a deux phases et ce mélange c'est un mélange hétérogène معناتها غير متجانس، et là je vais appeler suspension. donc هادو هما les choses que لازم تركزوا عليهم.